Chini deputy pastor. Ang kisa briefing. Chini former CM. Sound audible na? Ango. Bus iman bus gana bagi. Ready? Belai belai khe hambai ma rwo. Chini specially Delhi Tiprasa team rokno belai khatungkha, tongthokha, tai borokno kha kaham bai khe chwng haino hai chobani chibai yapharo. Chwng saimano thanai 5th July 2023 bo chini brother David Murasing ni leadership o Delhi, Agartala to Delhi pedal yatra chengjakha. O pedal yatra ni distance prai 2500 kilometers tongo. Tai borok 5th July ni simi chengwi tini hai salo, tini 6th September 2025, borok Delhi o phai sokpaikha. Tai Delhi o phai sokpaimani logi logi no chini Delhi Tiprasa rok aswk khe khatung khaja kai borokno receive khlainani bagwi, welcome khlainani bagwi, kha kaham janoknani bagwi, tei borokni full support extend khlainani bagwi borok bo o jaga phai sokpaikha, am bagwi borokno belai belai khe hambai. Chwng obono news twi chwng saimankha, kokdukni bisingtwi tei borok bai kwrwnglaima bisingtwi. Je dino 5th July 2025 o chini brother David Agartala ni simi bini team rokno twiwi pedal yatra chengkha. A din ni simi no Delhi Tiprasa team rok joto kha baksa, thansa, pal baksa khaiwi kok chaplaimani bisingtwi borokno o jaga phaiwi kunu kami khlaiya khlainani bagwi tai joto tongnani subida hoite borok bai coordinate khlainani bagwi, program success khlainani bagwi borok kha chongjak hinwi chwng saimankha. Aboni bagwi Delhi Tiprasa team no belai belai khe ang kha bai khuk bai hambai ma rwo. Tangwi hwnkha hwnkhe o je choba brother David tei bini team rok khlai tongo, amo kunu dino borokni particular personal gain ni bagwi ya. Je tinta agenda eba points no twi borok tini himkha. Point number 1 hwnkha hwnkhe Tripartite Accord eba Tiprasa Accord je thanai 2nd March 2024 o sign khaimani, abono dakti dakti khai implement khainani bagwi. Point number 2 hwnkha hwnkhe Greater Tipraland, je Article 2 and 3 ni bisingtwi, Constitution of India ni bisingtwi, chwng je statehood demand sani tongo Greater Tipraland, abo point number 2. Tai point number 3 hwnkhe illegal immigrants no dakti dakti khai detect khlaimani pore borokno delete khlaiwi voter list ni deport khlainani. Ang kha khaio obo particularly suru borokni demand simiya, sara Tripura ni Tiprasa rokni demand, in fact whole India ni demand hai si. Je jagao nini 856 border kilometers border chwng share khai tongo Bangladesh bai, kintu a Bangladesh ni, Myanmar ni, nini ayang ni nar ni borok rok je phainai rok sudu Tripura haste o simiya, borok Assam o thango, borok Meghalaya o thango, Mizoram o thango, Delhi hai jaga thango, Uttar Pradesh hai jaga thango, Bihar hai jaga thango. Aboni bagwi India ni jotto borok je nangwi tongmani a khorang no borok tini tubui phaikha, aboni bagwi chwng belai belai khe hambai hai si. Tai omono koinani muchungo je 9 tarikh o, 9 September o chwng Jantar Mantar o kaisa kotorma chwng sit-in demonstration khlaijaknai. O sit-in demonstration o Tripura rajyo ni kwbangma MLAs, kwbangma ministers, EM, MDCs rokno bo haino hai invitation letter hojakkha. Tai chwng kokdukni bisingtwi obo bo chwng saimankha je borok bo somorthon khainani bagwi 9 September ni salo Delhi ni Jantar Mantar o phai tongo. Tabuk chwng koinai Delhi Tiprasa rokno, borokno welcome khlainani bagwi, specially borok welcome khlainai chini brother David tai bini team o jagao tongo, chini former CM chini sir Buddha Debbarma bobo tongo, chini TWF ni belai khe tang kwrwng, tang tongnai, samung tang tongnai chini madam Kajoli Debbarma, taibo tongo chini Ata Rathindra Jamatia, taibo bini teams rok, borokno tabuk chwng welcome khlaina bagwi Delhi Tiprasa rokni leaders rokno tai borokni warriors rokno ang koijao hai se. Chwng joto pal baksa yaphang khulum lainai. Ka la sidi ka. Oi, tei kaisa khna de. Media rok bo belai khe kosto khe lung lung kha. Tei kaisa kok sanai. Sagor je camera chagwi tongnai camera mok khaio. Sal kwchangma no kisa omo rwdi. Sal kwchangma. Bini camera. Sal kwchang bo lung lung kha, sebe warjak kha kintu bo himkha. Mon pore chini Robin, Robin. Sal kwchang, well done. Yes, yes. Hambai. Hingke chwng tini belai khe khatong khaja. Jotono photo kaisa nalai hene all together phailai de. Jotono chwngno Delhi Tiprasa rok welcome khaina bagwi bono paiphlaiya hambai. Tei hamjakma. Hai phano kaisa kok sana muchunga. Abo Delhi o phai sok paimani abo chini achievement hai se. Abo chini goal bo hai se. Chini goal wngkha permanent solution for the Tiprasa nation. David Murasing hai achainai thwinai neta phainai thangnai. Phiyaba Tiprasa dopha kwthang tongna nangnai se. Hingke Tiprasa dopha kwthang tongna nangnai, ar Tiprasa dopha mwthangwi narwkna thang hingke generation by generation komor yasak jora twi chwng choba khlaima tongnai kwthang thana bagwi, ar yok yasak jora twi yokna bagwi chwng chatiyokma thangnai. Ar omono swngcharni niyom, swngcharni niyomo kaisa raida tongo, scientific raida, omo wngkha the theory of survival is the struggle for existence. Thinango kwthang tongna khe choba khlainai ma thangnai, kwthang tongphlaina bagwi choba kechengni yasak jora twi, plus choba kwplai yasak jora twi choba khaima thangnai tei kunu chini alternative solution kwrwi, chini solution hwnkhe abono ekmatro upai choba khaina nangnai. David Murasing James thangnai phainai, kintu Tiprasa komor ya wngna nangnai se, jati dopha komor ya wngna nangnai. O jati dophani alternative solution, permanent solution ni bagwi Delhi jora je padel yatra khaimani, omo just beginning se. Phiyaba yok yasak jora twi choba ma khainai, chini goal Delhi o himwi phai dorna rwnani ya, chini goal hwnkha khe chini permanent solution no chini Tiprasa chwng hoito baksa saimaya na. Para o twima nungya. Bormura hachugo twima nungya. Hatai kotoro twi ma nungya, Longtrai twi ma nungya, borok chwngno mineral water twi khan rohoro ang tini thangkho. Din hajira kwrwi miya gandri phalinai lama kinar kinaro 200-300 taka dino income kwrwi. Chwng tamo Tiprasa rok kisa misa chuknai rok. Onek borok yathek bai se ekhak bai se bwswk hwnwi nini omo dam bwswk hwnwi. Borok ano ok kwplwng khe mai charwi rohoro. Boni a 200 taka hajira kwrwi jaga 500, 1000 chubai rwi rohoro. Boni hamjakma, boni donation, borokni wish tei boni surimani amo bai se tini ang oro sok phaio. Students, youths, tei jara berojgar tongnai, Delhi, Bangalore, Shillong, Guwahati, nijeni hao rojgar maya wngwi phataro thangwi rojgar ni bagwi nai seleng khatogwi ma tongnai bibhinno profession o. Borok lama o kabwi truck driver wngthung, taxi driver wngthung, buini hotel o samung tangnai wngthung, kebo chubakha, kebo lama o kwbagwi kabwi rohorkha, kebo charwi rohorkha. Borokni aswk je yoknani muchungmani, tei borokni amswk je blessing, tei borokni amswk je hamjakma, tei yoknani muchungma chaitokma, boni dukho birmanni kosto. Amoni samo, o je yathek hini phaimani omo kichu esi. Dorkar nangkha khe Telangana rajyo mana phuru joto political parties thansa wngkha Telangana ni favour o. Kintu chini Tiprasa ni politician rok tabuk favour wngya kho, joto thansa wngya kho, chwng yogwi wngya kho. Thansa wngya khe kwlaisa se. Violence khainani sama kok ya nang hwnkhe nijeni bwskango lugui phano chwng protest khai phano, itihas toiri khai phano dophano phiyoknani bagwi chwng ma sakha. Karon dophano phiyokna bagwi twi kolom tini loge kolom tini twi kolom nang jora. Tini to Mahatma Gandhi ni lamano follow khai tongo as a India. India bisingo Mahatma Gandhi siniya logo siniya Subhash Chandra Bose. So, tini Mahatma Gandhi ko upai kwrwi khe Bhagat Singh apnaro.